Marupakan urang lain nang mangasihani lawan sidin ni. Nah, sababnya jadi lapang tadi ya luas. Nah, panyabab di antara luas sebelum alam nasyrah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Mangingat di dalam pikiran dan di dalam hati itu hanya kada lain nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ada lain daripada nikmat. Jangan ada lain daripada anugerah. Jangan ada lain daripada fadlullah. Nah, untuk menambah-nambah ingatan kepada nikmatnya Allah, maka kita disuruh mengerjakan sembahyang. Sembahyang ini mi'rajnya orang beriman. Artinya orang beriman itu diberi oleh Allah kelebihan, yaitu dimi'rajkan oleh Allah. Nikmat yang luar biasa sebenarnya. As-salatu mi'rajul mu'minin. Ya. Nah, wajjahtu wajhiya, aku hadapkan hatiku sepenuhnya, lilladzi fataras samawati wal arda. Malapas ingatan ketujuh lapis langit, malapas ingatan ketujuh lapis bumi, naik menuju siapa? Lilladzi, lawan Allah. Jadi nang Allah tadi fataras samawati, maulah tujuh lapis langit, langit kada dipikirakan lagi ketujuhnya. Wal arda, tujuh lapis bumi, bumi kada dipikirakan lagi ketujuhnya. Mi'raj ngarannya. Mi'raj ngarannya, naik menuju Allah Ta'ala. Nah, maka bila kita sembahyang, hakikatnya kita itu ditarima baelang lawan Allah. Nikmat paling bonol baelang kepada Allah. Dan di dalam baelang kepada Allah tadi ada jua baelang lawan Rasulullah, "Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Ada jua baelang kepada wali-wali nang lain, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Wali dielang, Rasulullah dielang, ha? Allah Ta'ala dielang. Nah, ini nikmat paling bonol. Artinya orang sembahyang kada boleh pisang lagi. Gitu aja. Karena dikasih nikmat paling bonol. Dan kelebihan sembahyang sama-sama tahu nih bulan Rajab. Ceramah kan biasanya bulan Rajab itu kita rancak mendangarakan. Pamulaan nang dihisab itu adalah rokok, sembahyang. Bilanya sembahyang ni bujur, nang lain kurang labih haja Allah Ta'ala. Bila sembahyangnya kada bujur, nang lain kada diterima. Bila kurang bujur menggawi sembahyang, berarti dapat nikmat banar. Tattasi'u fiha mayadinul asrar. Jadi gembiralah hati yang seperti mayadin, lapangan yang luas. Fiha, di saat mengerjakan salat. Wa ju'ilat qurratu aini as-salat. Sembahyang bagi Nabi itu adalah penyejuk hati, pendingin mata. Nah, jadi bujur jua pang lah, juhur asalnya mulai imbah sembahyang subuh ketepet, ketepet, mana ingat lawan Tuhan kita nih. Bubuhan urang awam nih, mana ingat nang melihat langit, melihat bumi, melihat ayam, mana ingat lawan Tuhan. Nang melihat ayam, ayam jua nang diingatakan. Nang melihat iwak, iwak jua nang diingatakan, mana melihat Tuhan. Dikiau Tuhan, "Hayya 'alas shalah." Gitu kan. Yuk, makasih sembayangan. Mahadap aku. Karena secara zahir, usalli, aku mengerjakan sembahyang. Jelas. Maksudnya aku mengerjakan sembahyang, aku menghadap Allah. Itu maksud. Maksudnya, aku mahadapi Tuhan, kulapas inya. Jelas dah? Paham kada? Nah, justru itu, bila handak makan, makan dulu. Pengantin handak mamam, mamam dulu. Nah, supaya jangan anu, anten ni, anu, sekreter. Anten ni jangan sampai sekreter. Karena mun anten tu sekreter, dua, ada nang lain suara masuk. Kada nyaman. Jadi bersih. Allahu Akbar. Usalli maksudnya. Aku handak mahadap Tuhan. Uma, ikam badapat presiden himung, badapat wali himung, badapat Allah Ta'ala. Kada gampang kelapak-kelapaknya hati, himungnya hati tu. Kenapa? Sembahyang itu usalli, mahadap Allah. Arti mahadap Allah di sini, dibukaakan Tuhan hijab untuk melihat rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai tansyarihu, arti tattasi'u, tansyarihu, lapang, damai, tenang. Nah, jadi jalan supaya pikiran nyaman itu sebenarnya kada perlu duit banyak. Biar duit itu banyak, asal menyatakan nikmat. Nikmat Tuhan itu mana? Kita dalam dunia ini dua aja, mun kada nikmat bala. Bisa-bisa lagi menyetel channel tu ke mana. Jadi channel tu channel nikmat aja. Banyak nikmat Tuhan. Itu nang jadikan wali-wali tu inya senyum ja. Itu nang jadi ikam tahu kada 35 tahun menyandang kutuk tahan aja. Kenapa? Karena nang dipandang itu fadlullah, nikmatullah. Kada ada, garing, garing. Tapi kada merasa itu bala. Ya kan? Kada berduit, kada kita. Kada makan lapar, siapa bertanya? 2 hari kamu habis makanan datang siapa? Datang di mana? Kada lapar. Jadi mereka. Tapi itu pang sudah, kada apa-apa. Kenapa? Karena dipikirakan nikmat bukan dari. Ada syahwat dari itu masuk ke utak. Kalau guru caranya nang nyaman aja lah, guru. Nah, nang nyamannya kayak ini, jadi ini nang sakit lagi pada seorang. Jadi ada tersuara di hati, syukur dulu ndak ini, nah, syukur dulu ndak ini. Nang sakit pada seorang lagi. Kan seorang berumah, urang tu kan berumah jembatan. Seorang kada makan sehari, urang tu kan kada makan berapa hari? 10 hari. Berarti sakit, pang di rumah sakit nang bagantung, baperban pulang. Muha hilang, hilang. Nang hilang. Nang kaya film movie tu pang. Dipundut. Seorang di rumah berarti sakit, tapi nyaman haja. Nah, mimpi ini tu terucapkan di alhamdulillah. Gugur, coba mulai atas sangkut. Selamat, kawa alhamdulillah. Ini selamat, padahal gugur. Anu jadi nang bubuhan nang anum-anum. Berani maojek, ada nang berbuat, ada nang kada. Syukur jua banyak lagi nang sakit pada seorang. Gugur jua. Asli nang berataan. Orang-orang masih di berataan, ulun ini nang miskin lagi. Ih, anu, urang kawinan, seorang padahal muha masih awak tu juga, gawian ada aja. Cuma kenapa sih kada sing tayuan guru ai. Balum lagi nah, jadi kita tu pang tu nah umur 60 tahun. Kada sing kawinan. Kita pang guru ini kada bungas jua tu. Kan melawan aja lagi. Melawan aja lagi. Ada guru ini menyuruh supaya bersyukur. Itu nah tuha pada seorang. Hah? Coba Yang namanya pulang. Kawin. Ulun ni umur 40. Uma, badatang ulun sudah dulu. Sebelum badatang sembahyang hajat itu. Jangankan itu, pian coba renungi. Guru suruhnya merenung. Apa jadinya? Ulun ni nang badatang lawan urang bungas ukuran laki ditolak urang. Nyata tu si bungas satia urang kada hakun lawan ulun. Han, apa salah ibu mengandung? Kada kawa. Balum. Mungkin jua ikam bujang tu bagus kada kawin. Apabila kawin mau. Bisa jua. Inya kan Tuhan tu maha bijak, maambil keputusan tu pasti ada pertimbangan yang dibijaki oleh Allah Ta'ala. Jadi husnuzan itu jalan untuk bersyukur. Bila kada dapat jua lagi, mana yu nikmatnya jar? Mana yu anugerahnya jar? Husnuzan ambillah aku. Lengkap baik aja. Kan jadi mun berumah tangga nang kaya itu terjalani sudah. Iya lah. Seorang ada dua bini sudah. Nah. Jalani duit ada beranai, kada ada duit beranai, bisa, bisa. Ini anu-anu, ini bagus kawin anu, ini berdua. Aku bilang, kenapa? Bilanya batutuhaan kawin itu lambat belajar. Bukan, ya Allah. Bagi ikam sekolah, kuliah, uma, iya nang lalu tu, guru jar, jujur ulun guru jar, demi menyelamatkan harga diri, betul kok. Ulun ni jar sekolah kuliah, tagal babinian. Nah, bujur jua kok. Bah kaya apa dasarnya? Iya tadi, demi menyelamatkan harga diri, maksudnya apa kok? Iya hari-hari ulun mengocok. Bah daripada bebinian, baik ulun selamatakan harga diri ulun. Baapa ada binian sadikit kita bapokok nukar sabun sumur. Kan ada nang kaya itu tuh. Menyelamatkan diri. Ya Allah. Ada bebinian jua kejadian. Kada kawa nukar alat ampun lalakian ai. Bah daripada bezina, handak nukar alat nang. Pina jadi khalifah pang urang itu. Mirip banar selingkungan itu nah. Kada kawa manukar pisang ambun gantinya. Dimasukakan pian lawan kulit-kulitnya rupanya karas lah. Dianunya, dibukanya, masuk. Rupanya ampun inya tu gunting kada bagigi. Pada batinggal saparo. Uma ai. Diganaakan buruk, dicabut kada kawa. Paksa ka dokter. Han, handak supan ada-ada aja. Jaka kawin, pagat pisangnya pagat. Dikuit lawan sendok kada kawa. Ada tu kejadian ada. Hah? Saking handak menjaga harga diri, sakalinya tasupani. Pisang. Rusak sabalah. Bungul banar kah? Ayo, iman. Ini biasa nikmat Tuhan, lebih kita kasih Tuhan. Tansyarihu tawarudil asrar. Nah, kenapa jadi lapang dadanya? bitawarudil asyrath, karena silih berganti al-ulumi wal ma'arif, ilmu-ilmu jawaban, makrifat-makrifat yang menyebabkan kita bisa mengatasi bala dan musibah. Orang kada akan gelisah saat ujian kalau dia menemukan jawaban. Orang akan gelisah saat ujian kalau kada kawa menjawab. Sekecil apa pun bala yang hadir dalam hidupnya, mun inya kada bisi ilmunya menjawab, inya tu pusang. Kada bingung kita, ada orang kehilangan sandal begulung di tengah kartak. Kenapa? Inya kada bisi ilmunya. Kada bisi jawabannya, ya. Jawabannya kada bisi. Ada orang nang kehilangan utas, hamuk, basasambat, bagarunum haja. Kenapa? Kada ada jawabannya. Ada orang kehilangan sapi, ganal sapinya, senyum. Kenapa? Kada ada jawaban. Ah, musuh kamu ada di kandang lagi. Mun ada mandapat, mudahan sanyumbelih inya. Ketawa jua unda inya, unda aja sudah ada nama unda, selesai. Tahu unda inya manyumbelih uyuh. Unda nang kulitnya uyuh, ya urang maambil. Aja dijualnya kan duit, inya makan biasa, yang penting pahalanya sampai ke abah mama unda. Selesai. Urang bisi ilmu, nyaman. Sapi kurban hilang, senang aja, inya kada umpat bakurban. Nyaman ai, tenang, kada umpat. Nah, jadi dalam sembahyang itu, Bismillahirrahmanirrahim. Tuhan tu dasar menolong. Tuhan manolong. Ayo, kada gagampangan kan haraga Tuhan manolong ini to. Duduk didudukakan, barabah dirabahakan, bajalan dijalanakan, guring diguringakan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kadada lain selain pujian. Apalagi basasambat lawan Tuhan, disambat menghina lawan Tuhan, apa nang dihina? Salah apa Tuhan? Kurang apa lagi Tuhan? Rambut bapanjang, muha babentuk, awak baada, bagarak, badiam, makan dimakani, minum diminumi, kurang apa lagi Tuhan? Selain dari Alhamdulillah Rabbil Alamin, ay Malikil Alamin, sidin nang manggaduh, sidin nang mamalihara, sidin nang maungkosi. Napa lagi? Terucap kembali penekanan, kekuatan, keyakinan, Ar-Rahmanir Rahim. Setelah Bismillahirrahmanirrahim. Terulang lagi, Ar-Rahmanir Rahim. Dasar pian Rahman, dasar pian Rahim. Bahasa kita kampungnya apa ya? Kada bulih lagi sedih ulun. Ulun kada bulih lagi taungut. Mun ulun taungut, berarti ulun kada menghargai pian. Mun ulun taungut, berarti ulun menyinggung pian. Mun ulun sedih, ulun berarti madahakan pian kada Rahman lawan Rahim. Ayo, mari kita senyum, mari kita tertawa. Oh, artinya santai gitu. Ya. Masyarakatkanlah senyum, senyumkanlah masyarakat. Nah. Menghibur di warung jambu ngomong, mikirakan hutang. Duduk urang di bawah masigit, perumahannya. Oh, mikirakan apa? Duit, duit, duit. Ya Allah, sia-sia waktu. Banyaknya cuma ada duit, duit. Ucapan yang hirang, sedih. Banyaknya lagi yang hirang pada sorang. Nah, yang hirangan. Sorang ini masih coklat, gitu loh. Kita ini hirang coklat. Nang hirang, hirang war, hirangan dah, itu nang hirang. Sehirang-hirang manusia dah hirang coklat. Itu mah buruk pang. Apa bersedih-sedih? Oleh karena itu, ketika di Jawa, kumpulan para habaib termasuk almarhum guru, ngungut sedih model ini. Zaini Alam Nasyrah sudah turun, apa sudah? Alam Nasyrah sudah turun. Tidak ada boleh lagi berpusang-pusang. Asa dikerokok dinosaurus lah hati. Asa dikerokok bidawang lah. Bah, jua bawa ketawaan aja. Senyum. Langut, langut. Kucing aja balum bermalam. Ini urang nang sudah sembahyang ke atau sini. Nah, apalagi kita disuruh kalau habis salam itu kalau bisa diandak tangan di atas, di hati nih. Baca Alam Nasyrah sampai tuntung, baca Fatihah sekali kena kalau kawa. Mulai bismillah sampai waladhdallin. Alam Nasyrah itu artinya hati, nah, ini kada boleh dipusang. Awas, awas, sampai tempeleng, nah. Kan itu Alam Nasyrah itu ada Fatihah itu dibaca mulai bismillah sampai waladhdallin kalau kawa sekali kena. Dosa bahari, dosa akan datang diampuni, berarti sudah. Apalagi umat Nabi Muhammad tidak pada sedih-sedih, kawin sudah. Ya, apalagi yo. Bapak bersedih-sedih itu napa? Anu, kada zamannya lagi bersedih. Itu zaman Siti Nurbaya bahari. Urang menuntut ilmu ini kada level sedih lagi. Lain levelnya. Baapa guna bersedih-sedih jua, muha sudah lutung, hirang, kada rata, ngungut pulang lah. Iya. Ikas bismillah, alhamdulillah, arrahmanirrahim, tinggi kami sudah luar biasa. Balum lagi maliki yaumiddin. Kena di akhirat nang menjaga kita di dunia nih, itu jua urang lah. Mun kita dijaga di dunia ini baik-baik aja, nyaman-nyaman aja, yakin kita walal akhiratu khairun laka minal ula. Asal di sini senang, insya Allah di sana senang. Tapi bila di sini kita kada bersyukur, di sana kita celaka. Itu di sini. Siapa di sini bersyukur, di sana surga. Siapa di sini kada bersyukur, di sana tadungsur. Oleh karena itu ada hadis, ciri urang ahli neraka muha marah. Artinya banyak banar bala nang dikawaninya. Jangan dikawani bala. Bala. Anak-anak, nang tuha-tuha. Bapak jua kalau tuha sudah umur berapa, sedih-sedih lagi. Sudah tuha jua makan mami. Bakawin sudah, baranak sudah, begitu juga. Rumah pang sudah jua bisi, mobil pang sudah jua. Nang kakanakan ini pang kada suah lagi merasai kaya bahari. Pian suah jua merasai sapida nang anu bermuda. Ada kakanakan ini beda bisi sapida bermuda. Nah, syukur jua dia. Iya. Nah, banyak nikmat-nikmat Tuhan nang ada di wadah pian. Bahari mana ada fokus di jalanan, wahini fokus nyalaput di jalanan. Apa urang ini? Polisi apa? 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 Tahu ya, kok. Tahu ai, gampang madahakan, tahu jua aku. Ikam madahakan berarti ikam madahakan kada tahu aku. Polisi, bahari nyamannya bina, bahari nyamannya banu ini, han, apalagi sudah suara atas beda lagi di tangan, jua. Banyak ribut itu sudah. Baapa bersedih-sedih ya Allah, hidup nang kaya itu jua. Apalagi nasib kita, kita ni abah miskin, mama miskin, kai miskin, ya udah terima aja sudah. Mun hidup handak sugih, kai jua miskin. Ada aja kawan. Kawan ada aja, kai miskin, ketulahan melawan kai. Lima bang hiburan supaya hati jangan sedih. Abah miskin, mama miskin, kita pang udah miskin jua, udah wajar. Wajar ja lah, mun handak sugih. Kalau pina mangatulahani lawan kai, lawan abah mama, kami apa lagi? Artinya sembahyang jangan ditinggalakan. Nah, anum-anum jua sembahyang jangan ditinggalakan. Bujur-bujur mahadap Tuhan. Pokoknya lapas dulu pikiran. Nang handak bacari paku, cari pakunya dulu. Nang bacari gergaji, cari dulu gergajinya. Bujur-bujur mahadap sembahyang tu. Allahu Akbar. Ingatakan ini rahmat Tuhan. Urang, apabila ikam dihina urang, bawa sembahyang. Sembahyang apa? Taubat. Berapa rakaat? Berapa rakaat? Enam pang. Dua juz. Ayatnya apa dulu, jar? Situ hafal apa lah? Ini menantang. Qul ya, qul Allah ya, akur dulu ya. Nah, apa arti itu sembahyang taubat saat urang menghina? Kita salah, Tuhan sangit. Selesai. Jangan pandang lagi orang nang menghina. Jangan pandang lagi orang nang menyambati. Urang menyambati itu nang menggarakakan adalah Allah. Urang nang menghina itu nang menggarakakan adalah Allah. Berarti ini gawian Tuhan. Tuhan menyangiti aku. Kadada jalan lain, aku harus mengaku berdosa. Jalan keluarnya dengan taubat. Imbah sembahyang taubat, Pak, dua rakaat. Tuntung, baca istighfar 100, baca salawat 100, berdoa, insya Allah lapang. Bila handak menangis, bawa wudu. Nang nyata kada manampiling urang dulu akan wudu. Masih aja handak menangis, bawa mandi. Bonyol. Masih jua lagi menangis, imbah tuntung mandi, bawa sembahyang. Allahu Akbar, bungulnya tabuk, kada mungkin. Kada mungkin. Urang sembahyang kada mungkin bamamai. Ya, kada mungkin. Kada mungkin, kan. Bahasa kada baik lah sembahyang bamamai. Kan, jadi menahan marah tu bawa wudu, bawa mandi, tulak ke kolam renang satumat. Kunyung ai. Nah, kunyung, kunyung, hamuk sorangannya. Baru bikin keramik kolam renang udah hancuran disepakinya. Nah, masih jua nyangit, bawa sembahyang Allah. Kalawas berdiri Yasin ya baca. Jadi hamuk, Yasin. Juara, kada menampar urang, ya Allah. Nah, dimapa lagi? Hidup membawa senyum. Nah, bilanya hati ikam gembira, hati ikam senang, nang di dalam salawar ikam pun ikut bernyanyi-nyanyi. Kan dimapa lagi aku manguyani? Idza saluhat saluha sairul jasad. Apabila hati kita senang, maka gembiralah seluruh batang tubuh, termasuk nang itu. Mula tatinggalnya demo. Saluha sairul jasad, hatta dzakar. Ini hati pusang nonton bala terus. Pikiran sedih, pikiran sakit, maka nang itu jua nang garing. Pina manahun garing. Ditagur kada pina heranya. Nyaman. Hah? Nang mulu. Panas melihat. Dikubur banyu tapi bergaya. Anu model kaya itu, setelok. Ditampaiakan musuh pina kada baliur. Rajin tu, balum lagi musuh bakaluar, ini sudah mana musuhnya aja. Nah, waktu sehat. Nah, jadi ini amalan supaya itu bangun terus, nah, bangun dana. Syukur terus, imun terus. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Mudahan jamaah, ulun, bini, keluarga, jiran, semua nikmat Allah pandang. Agar kita bisa gembira, selalu bersyukur kepada Allah Ta'ala. Dengan bersyukur, insya Allah hati akan lapang. Bila sudah hati lapang, saluha sairul jasad. Muha akan berseri-seri. Wah, awak akan gagah perkasa. Kenapa? Hati himung, jadi pina bilanya. Nah, itu tadi, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Ini anum sudah anum lagi, ya Allah. Sampai umur 80 tahun. Pina manuha. Ada urang umur 85 tahun pacar lagi. Nah, jadi amalan awet hidup, apa guna awet muda mun mati siung-siung? Nang dimapa lagi ikam? Awet hidup nih, bersyukur. Nah, jadi bersembahyang itu ke Ar-Rahmanir Rahim, lalu Maliki Yaumiddin. Balum lagi, iyyaka na'budu. Urang jadi pegawai aja masuk PNS diterima kehimungan luar biasa. Ini jadi pegawai Allah Ta'ala, iyyaka na'budu. Apalagi jadi hambanya Allah, jadi pegawai Allah, gajinya gono kada nang lain. Banyak pada nang lain. Gaji apa? Gaji himung. Han, dimapa lagi nih? Wa iyyaka nasta'in. Ya. Ikam ya Tuhan kukhususakan, bila minta tolong itu jalan pintas. Kabulnya lakas. Biar kada formulir, diterima langsung. Asal jalannya tadi, Bismillah, Alhamdulillah, Ar-Rahmanir. Yang dipinta hanya satu, ihdinas siratal mustaqim. Kalau tafsir apa, Marah Labid, adim alainal hidayah. Jangan ampihi petunjuk lawan kami. Terus tambah petunjuk lawan kami. Jalan apa? Jalan urang-urang bahari. Petunjuk itu artinya bajalan di jalan urang bahari. Napa jalan urang bahari? Satu aja. An'amta. Yang engkau memberi nyaman, mereka merasa nyaman. Artinya apa tuh? Senang terus. An'amta. Engkau memberi nikmat, mereka merasa dapat nikmat. Walaupun bala menyeraput, an'amta terus. Walaupun bala kada sing hitungan, an'amta terus. Engkau telah beri nikmat, ya Allah. Ulun merasa dapat nikmat. Ujar urang bahari itu, di sini senang, di sana senang. Di mana-mana hatiku senang. Tapi nyanyi menangis. Lihat, Allah bukakan hijab. Allah bukakan dinding yang kandal. Dari hati kita hingga kita menyelam di lautan nikmat, menyelam di lautan rahmat, agar hati kita selalu tersenyum, agar hati kita selalu bahagia. Adapun bala dan musibah, itulah dunia. Adapun masalah, itulah dunia. Orang nggak bisa lepas dari bala musibah, dari masalah. Tapi orang akan bisa menjawab masalah ketika an'amta selalu teringat. An'amta, engkau yang memberi nikmat, ulun yang diberi nikmat. Itu jalannya nabiyyin, itu jalannya siddiqin, itu jalannya syuhada, itu jalannya salihin. Ente pengantin ini, aku lagi himung. Urang dapat nikmat, ya bila merasa dapat nikmat tuh, masya Allah, himung, man uma. Kada gampangan lawasnya guru bacaannya. Cuma pilih kerja musian. Begaya lah, begaya. Siapa juga dia? Sunat lagi kerja mamanya. Urang bahari itu lah. Padahal kada apa jua pang lah, sudah nikah, guringakan berdua lagi, kalau kedua, enggak ada matang kawin ya. Kalau matang kawin itu kerjaan lain. Karena mau ya, kada kawa duduk di palamunan. Paham ya, Ustaz? Bumi pang sudah dianu di Qatar, boleh. Bumi pang dah kada boleh. Mbah, jakanya di rumah tuh dikuas-kuas dulu bumi. Urang bahari tiga jangan kena jamunya dijauhi, kena berjuangannya, kena lawan, kena apa ya. Kada kawa duduk di palamunan, aduh, ini nang gondang ya Allah. Kan Bumi aku sabab bumi. Astaga. Ada jua nang bila melihat laki tu lah datang begawi, muntah, muak. Ada jua nang menghitung mangga, menyuruh maka laki nang disuruh. Maka nang dinaiki mangga tu nang kerangga batiuh. Maka laki ni pulang kada bulih pulang batapih basalawar manaiki ini tuh, ya Allah. Alasan apa jar tuntutan si halus. Allah luar biasa ketika nini Masdiah, ya, nini ini, anu, kuitan guru nih, adalah mengidam, ialah selalu dikabulakan Allah, tapi dalam mimpi. Jadi kada lagi babangun tu kan lagi handak. Han. Ya, kada lagi handak. Mengidam tu handak jua ini, itu ini, cuma dalam mimpi kabulnya. Jadi pas bangun tu kada lagi handak. Nah, aneh itu kan tahu kada mengidam laki. Iya. Bini nang batianan, laki nang mengidam. Ini ngarannya wali apa kada paham aku. Kada ngerti kan wali itu menyandang lo biasanya. Nang garing urang nang menyandang sidin. Nang bermasalah urang nang menyandang sidin. Kan kaya itu tuh wali itu. Ada urang mengidam laki ini wali nangapa kah? Kada paham jua aku. Bininya maka ketawa, ketawa. Nang pahit dia laki. Nang pokoknya mengidam deh, Pak. Anu lah, ada di dunia nang kaya itu. Nang Tuhan tu bola kidam laki. Mun kidam Allah Ta'ala tu sifat 20. Ini kidam laki. Nah, bila ada batianan, ini pokoknya macam ini, nang laki mengingatakan nikmat, nang bini mengingatakan nikmat, lalu anak tu pintar. Otak kiri, otak kanannya aktif. Ujar urang wahini jenius. Kanapa? Abah mamanya menjarakan nang nyaman-nyaman. Lalu artinya, ujar urang bahari kasindiran. Amun abahnya penyedihan, mamanya penyedihan, maka anaknya sedihun ala sedihun. Dua kali sedih. Iya nang lalu, ha, gitu. Dilajari, ha. Anu lah dulu, ha. Gurunya nang mauk melajari. Kenapa? Mamanya bahari mengandung, abahnya bahari menggaduh, sedih berdua. Karena apa? Ya anu, kada ada duit, handak melahirakan operasi. Pokoknya bilanya kada kawa operasi melahirakan, sudah. Pakai apa lagi? Mati guru ai bini patah. Maksudku usaha jua dulu. Cari bidan nang bisa ahlinya, bah. Nah, aku ulih ke rumah sakit misalnya berbayar. Ya Allah, misalnya nih, mbah tu pulang. Pulang-pulang tanggal aja jua pulang. Han, duitnya mana ada? Seorang gawinya tapi ada. Han. Sudah, kira bidan. Minta banyu lawan guru. Ya Allah. Hanna walad Maryam, Maryam walad Isa, ukhrijil maut bi qudratil malikil ma'bud. Tus, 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 ya guru. Berangkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah lah. Sangkalang, sangkaling, tempurung, bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tabaring, tujuh burung nang banyak bulu. Berangkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tus, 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 tus. Nah, itu maka kada hadisnya, ada berapa. Kalau hadisnya, nah, hadis asal. Pertama itu nang sangkalang, sangkaling, tempurung, bulu-bulu, ya. Doa apa itu, jar? Terungsur. Sangkalang, sangkaling, tempurung, bulu-bulu, jangan tahalang, jangan tabaring, tujuh burung nang banyak bulu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu jar doa terungsur. Nah, aku kada dapat hadisnya. Bila anak nang kedua lain pulang jar sangkalang, sangkaling, tempurung, bulu-bulu, jangan tahalang, jangan tabaring, tujuh burung nang berbulu. Nah, ini sudah ada di dalamnya menuju aja. Barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu banyak. Kadanya anak hamil itu kan ujian, bikin sedih. Iblis berjanji saat dia keluar daripada surga, satu misi dan visinya, bikin umat Nabi Muhammad itu. Jadi kita harusnya supaya jadi umat Nabi Muhammad, menggembirakan Nabi Muhammad, jangan sedih. Apakah masalah, apakah masalah, jangan sedih. Bawa senyum, bawa tertawa. Caranya, pandang yang lebih besar balanya daripada itu. Itu aja. Bila kada dapat jua nikmat, apa yang kaya unda nih? Jadi Tuhan menjulungi nang ini. Husnuzan amalan. Tuhan Maha Tahu, Tuhan Maha Bijak. Tattasi'u biha mayadinul asrar. Ay, jadi asrar tadi al-ulum wal ma'ali. Jadi wa tasabuquhuma fiha katasabuqil fursan. Berlomba-lombanya itu di dalam medan tadi seperti berlomba-lombanya kuda kami. Nyaman, damai, tenang. Nah, mudah-mudahan semua kita, mudah-mudahan kita untung. Coba renungi lagi, di Kalimantan Selatan ada seorang ulama walinya Allah yang haulnya adalah paling banyak sedunia, dan itu kita ampun. Sedunia, bukan se-Indonesia. Udah pantauan, penilaian, keputusan bahwa haul paling banyak di Kalimantan sedunia. Nikmat luar biasa. Kita bapatak di Kalimantan kada jauh lawan sini. Kada jauh keluar dari kubur lawan sini. Siapa bilang beliau begini-begini, jangan umpat-umpatan menghina. Nah, banyak bukti, banyak fakta, banyak jelas bukti dan nyata. Hah? Apalagi ikam. Artinya orang itu jangankan di akhirat, di dunia ini kelihatan syafaatnya. Sanggup membuat urang untuk selamat dunia dan akhirat. Ya. Memang artinya kada pas jua pang dikit itu kada tinggi pangkatnya, bukan, bukan, bukan. Cuman kita bersyukur batu kalampaian salah seorang murid Syekh Semang yang sangat disayangi oleh Syekh Semang dan berhasil dengan sempurna dalam khalwatnya, dalam uzlahnya, melebihi dari orang-orang lain yang murid Syekh Semang. Dan itu ada di kaya kita. Baik. Banjarmasin, Martapura, baik. Apa lagi? Nah, apa lagi? Hah? Menuruti wali sudah kada kawa, menyambati jangan lagi. Nah, itu dia sudah. Menuruti sudah kada kawa, menyambati makin jangan. Bulih jar maandak gambar-gambar urang wali itu bulih lah, siapa madahkan kada bulih. Maka gambar hidup, nah ini wali lain-lain pulang babnya. Hah? Buka dalam kitab Nurul Zalam, termasuk bid'ah hasanah, dia bagus aja gawian. Arti bid'ah hasanah itu adalah urang nang manggawi bagus haja, jar urang ilmu zahir, jar urang ilmu zahir, kadada di zaman Nabi tapi bagus haja, ujar urang ilmu batin, itu nang digawi Nabi. Bisa. Padahal di zaman Nabi kan, ikam kada malihat Nur Muhammad tu kada pajah. Ikam kada malihat Nur Muhammad tu kada mati. Ikam kada malihat Nur Muhammad tu kada hilang. Kalau siapa bilang Nur Muhammad hilang, bolehlah bid'ah hasanah. Tapi kalau Nur Muhammad sampai kiamat selalu bekerja, mana ada bid'ah hasanah? Kulluha hasanah. Kada bid'ah. Semua pekerjaan Nabi, pekerjaan wali, pekerjaan Nabi, pekerjaan ulama, pekerjaan Nabi, pekerjaan orang saleh, pekerjaan Nabi. Berarti pekerjaan Nabi tidak ada yang bid'ah. Kencang sedikit, sarut lawan sangit saja. Sarut sangit saja. Siapa bilang Nabi mati? Nabi hayyun. Siapa bilang khalifahnya hilang? Selalu ada. Allah yutimmu nurah walau karihal kafirun. Allah selalu menyaraki nur Nabi Muhammad walaupun orang kafir handak mamajahi. Artinya kada mati. Siapa bilang bid'ah? Nggak ada yang bid'ah. Bah, mau bid'ah itu dari zaman Nabi Muhammad kami Nabi ada. Sekarang kamu anu zaman Nabi. Kayak gitu. Tapi belum ada zaman Nabi Muhammad. Muha aku, muha ikam, bid'ah berataan muha-muha kita. Kada boleh makan basendok, jar, suruh urang rawang. Lo ini lah. Handak bekerja tangan, rawang. Pada panas pulang, banyunya banyak. Bungul banar mun sholat mangarasi tu lah. Kada basendok, bungul banar manusia tu. Nah, maaf. Dasar bungul kada bautak. Ambil, ambil sinduk, apa salahnya? Sinduk ambil. Tapi salah. Nah, nasi sop pada panas, bid'ah jadi sendok. Lalu mau. Sinduk gitu. Ini sendok Tuhan. Ya, ini ngarannya wasilah, ada orang internasional. Tuh, dia masuk. Kada boleh berperantara. Ambil sendok Allah Ta'ala, nikmat, pakai aja. Gitu lah. Ada pulang wasilatul wasilah. Dua kali wasilah, sinduk. Sinduk. Nah, sabalahnya sinduk bulat, sabalahnya sinduk rabit. Garpu. Ya. Nah, jadi nang rabit ini baik ditutup intalu. Tok tutupnya. Nang bulat mengentak. Nah. Jadi kita melihat, Masya Allah, tanpa wasilah Tuhan kada nampak. Wah, lagi, wah, kurang jua bayari, ya Allah. Kurang jua bayari. Bersyukur menambah. Hah? Pokoknya hidup siapa kada melihat rahmat Allah rugi. Siapa kada melihat fadlullah rugi. Siapa kada melihat Rasulullah rugi. Bisa. Mun sudah Rasulullah kelihatan, apa lagi nang bisa kelihatan? Alam Nasyrah sudah turun. Ayat Al-Quran sudah. Jangan bersedih lagi. Apalagi kau. Ya Allah. Sedih jua. Kalau kau lagi sedih kan jua berutang. Kenapa kamu? وتشرق أي تطلع بها شوارق الأنوار. Nah, lalu bersinar-sinar di dalam hati tadi syawariqul anwar. Napa? Cahaya-cahaya yang mengkilat daripada nur. Jadi tattasi'u fiha, ya. Fiha fil qulub, salah aku lah. Tattasi'u fiha fil qulub mayadinul asrar, wa tusyriqu fiha fil qulub syawariqul anwar. Nah, nur pulang bertambah. Udah luas kamarnya, tarang pulang. Nyaman aja orang ada. Nah, kamar luas, tarang. Handak situ beludak, handak situ beludak. Wah, nyaman bajakan. Nang kipit lagi nyaman, nang mayu ranjang aja nih. Nah, apalagi nang luas. Handak gaya apa? Kupu-kupu kah, handak gaya apa? Nang kenapa lagi? Jangan sedih lagi pengantinnya, Bapak Ibu sedih. Sedih itu iblis. أي الأنوار الشبيهة بالكواكب الشارقة. Nur yang diumpamakan bintang karantika yang bersinar. وهو من عطف السبب على المسبب. Bila luas lalu bercahaya. Bila bercahaya lalu luas. فإن الأنوار إذا أشرقت في القلوب تنشرح. Karena nur bila udah bercahaya aktif di dalam hati tadi, menyala, insyarahat. Nyaman jua dada. Nah, betul banar. Apa aja lampu. Bukan enggak. Kalau pina harat borok diambil juga. Ya Allah, amunnya ada tatarak uki itu asal lapang jua pikiran. Lewat di kuburan tuh lah, aku kaji lain nih, kamu aku punya lah. Aku nyaman jua pun ada hantu itu bukan ya Allah. Ikam tu lagi melihat hantu, hantunya bukah, jangan lagi ikam bukah. Ini takutan lawan ikam, berarti ikam seram pada inya. Ini bukah ya. Ada kita ni lucu kawan ya lah, melihat ular merah, ular bukah, anak kita bukah jua bungulnya. Ini aja bukah sudah, berarti kita ni seram pada inya. Hanya apa lagi? Kita disuruh oleh Allah maingatakan nikmat Sidin. Kita disuruh supaya senang dan selalu dekat dengan Sidin. Supaya jangan mahual Sidin hidup kita. Hidup itu jangan mahual Sidin. Jadi, kenapa itu Tuhan yang kayak ini? Mahual tak, maka lu sedih gitu. Kenapa itu yang kita beri duit ke ulun? Urang beri duit, ulun kada, nah, sedih. Nah, supaya jangan mahual hidup, apa? Sambahyang. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Paling kada hati ini tagurakan. Eh, hati jangan bersedih, jangan mahual Tuhan. Kenapa Tuhan tu alhamdu, jangan dihual, dipuji. Buktinya Sidin Rabbil Alamin. Nang manggadung ikam lagi halus Sidin, nang mamakani Sidin, nang maminumi Sidin. Kada ingat kah ikam, kurang apa lagi Tuhan? Baras, jaka dihitung duit berapa miliar sudah Tuhan mandulungi lawan sorang. Tapi Tuhan kada managih. Ada Tuhan managih? Kada. Imbah itu pulang diganti Tuhan surga. Nah, lalu hati ini nyaman, tenang. Yang mahual motor udah Tuhan dihual. Lima ya'rifu hayawan minal ma'lum wal ma'arif. Karena ada sesuatu yang datang yaitu berbentuk ilmu dan ma'rifat. Urang berilmu itu nyaman hidup, bujur banar. Ikam dia ujian tu ada jawaban nyaman jua itu. Mun ujian tu banyak ada tu ya perlu ingat Allah, harus ada naik tu. Pusing lah urang akan kada dapat jawaban kada. Urang nanya, urang menjawab, jawab kada menjawab. Nya ulun tu ada ma'rifat tu pinandu lain tu, kada pinandu. Han, maaf lah, aku bakisah tadi ni sekedar bakisah, terserah ikam maarti. Ada urang kawin basian. Nang kawin ni bujang, lakinya biniannya balu. Lalu malam pertama, nang ngaran urang bujang dipasani oleh nang kakawanan, pokoknya ikam asal ada urang suakan. Pasan nang bujang mana tahu jua, kada suah melihat. Nah, rupanya nang balu ini lamak muka urangnya. Lalu ruang pusat tu kan dongol. Melihat ada luang, masuk akan ai. Ditagur oleh nang bini, kenapa kan balu? Pengalaman lah. Jadi ujar nang si bini, ka bawah yang. Ujar nang lakinya, di sini lagi nyaman. Ini bahayanya urang kada pinandu ini. Ini bahaya, kadada ma'arif masuk. Kadada ma'rifat masuk. Lalu rupanya hanyar sadar bahwa di bawah ini ada lagi luang. Baturun sedikit ke bawah. Iilah. Nyaman banar lah. Cuma utak bungul. Di bawah itu ada lagi luang. Pikirannya si nang bujang, luang pertama nyaman, luang kedua lebih nyaman. Berarti luang ketiga lebih nyaman lagi. Ujar nang balu, jangan, tu luang burit. Tu mana ngaran kada makrifat. Ni urang kada makrifat, mangarasi. Pedoman akalnya satu aja. Nomor satu nyaman, nomor dua lebih nyaman, nomor tiga terlalu nyaman. Jaka kita tu normal, medium, bad. Nah. Ya, nah, kita tahu bahasa, mun salah bahasa ulun kada lagi. Bahasa urang lagi, mana coba bahasa Inggris. Nah, mancuba si bungul. Nang bini maka kuciak, kuciak kesakitan. Han, urang kada makrifat. Han, ini bahayanya urang kada makrifat. Kalau sudah Tuhan memberi makrifat, nang nyaman tu terarah. Nang nyaman tu tertuju. Han, sampai ke situ ulun bulan misal. supaya utak tu nyaman manahan. Gara-gara bungul lah untuk. Kan jadi kawin ni perlu jua ada sadikit barang. Nang ngaran luang tu ada tiga. Luang pertama, luang kadua, luang katiga. Khairul umur awsatuha. Nang di tangah tu nang panyamannya. Kami apa lagi pantai ini larang lagi pantai. Ikam tu ada di nasihat nang kaya ini. Mandi wajib tu kada usah ngalih, pokoknya bilanya dikubur kapala saja aku mandi wajib sudah ai. Di hati itu benar, pang kubur saja aku mandi wajib kada usah lagi, jadi sebukuan awak, apa sudah. Dari ujung rambut sampai ujung batis kada sadar. Mandi sungguhnya. Gak supan lawan mintuha. Ikam tahu kada, mintuha mana tadi kan? Kan di mata lagi. Bapak supan-supan. Mintuha mana tadi kan? Urang supan lawan ikam. Kada kalu, ini ada bubuhan mastan nang kawin. Ada buhan mastan nang kawin batakun kaya cara mandi wajib. Ha, kubur haja lah, pang kubur saja aku mandi wajib karena Allah Ta'ala sudah mandi junub kah, mandi min kah, mandi haid kah, mandi apa kah, termasuk mandi imbah mangocok tuh. Apalagi saja aku mandi wajib, itu aja sudah. Kada usah terlalu panjang ya, kata mangubui ka kapala saja aku mandi wajib. Di kapala wajib guru jar mandi itu, dikubui kada, batis boleh jua. Ikam tuh di batang banyu tuh, dipikir-pikirakan batis itu supan ketahuan aja. Supan, ini banyu, kenapa batis ikam? Saja aku mandi wajib tuh sudah. Baniat nang ngaran batul pura-pura terlimpas di dalam timbul lillahi ta'ala. Ya, kada harus di kepala, cuma sunat kepala dulu dikubui. Tiga kepala, kanan tiga, kiri tiga, sunat. Nang wajib tu sebukuan awak. Apabila lamak mungkal, berangkat bakubui sedikit. Karena lamak mungkal ni pahamnya lampit. Bisa kada masuk banyu, atau tapi bisi gulungan, bisa kada masuk, atau misalnya pusat badalan, digisang sedikit, mun babujur lah jua nyaman. Mbah ambil sikat giginya bisa. Anu, apa jadi itu ngarannya, anu, kelebihan urang babujal. Nyaman mandi wajib, amunnya dalam tu paksa bisi begamat, ketiak atau hidung, hingga mati ya. Bagus sudah. Anu, mandi wajib niat, rukun mandi wajib berapa puluh? Dua aja, baniat lawan basah sabukuan awak. Nah, amun ada najis, buang najis dulu, lagi sudah ambil apa, hanyar bakubur. Ya Allah, ada darah, ada apa di awak, buang dulu. Mandi. Mangubui ini di kepala, nah, ada saja sunat di kepala, saya mandi wajib karena supaya guru dan berumah tangga itu bagus ya. Kuat dipaku rumah lawan tangganya tuh. Hampir runtuh. Ini pakunya kada kuat. Kayunya kada ulin, dijajak runtuh. Apa? Syukur. Mun bini sudah gunung, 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 tanda pada syukur. Kita pun juga tahu yang kalau dua ribu, tahu kalau Nah, pada mandi, mandi, bawa ke makan. Jadi bilang gini, masalah Allah. Jadi kalau Allah mau, oh, ya. Itu tanda bahwa cagar hati sedih, hati pusang. Bila hati pusang tuh, itu tuh paling karasukan dunia. Amun urang kada karasukan, muha laki itu bagaikan raja. Tapi bila sudah karasukan, muha laki kaya musuh. Malaki sudah dicariakan duit, kenapa kada dihargai? Ya Allah, titik paluh laki, jangan lihat anu duitnya, lihat titik paluhnya. Ya Allah. Mati. Bila kita tu rajin datang maongkosi, jangan dipandang banyak dikitnya. Kalau ini urang bapanas, bahujan lah, kasian. Han. Jangan maitihi nang dikitnya jar pian mambari tu pang, nang lain banyak, urang bacari saharian dapat 25.000, cium duitnya, cium tangan lakinya, cium dahi lakinya. Han. Ya jua tadi sama, jangan diitihi halus gunolnya. Senjata tu nang penting nang diitihi karasnya. Apa gunanya gonol tanpa tiga? Kan ditambah lagi supaya adil, nah, aku buka di mic pulang. Jam 9 sudah lewat, nah, sadang. Sabtu kena pulang sambungannya. Wallahu a'lam bishawab. Afdalul ma'ana la ilaha illallah.